Malawi Today. Nthawi yankhani pano pakanema wa Times ndipo muli ndine Florence Mwale. Mwakuyamba nayi mitu yankhanizi. Nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka yati boma lithetsa ndondomeko yosankhana kupita ku sekondari. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango atayamba kuunika malipoti a ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Ndipo boma likuyembekezeka kupulumutsa ndalama zochuluka ngati mfundo zimene lakhazikitsa azikwaniritse. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Munkhani athu yoyamba, nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka yati boma lithetsa ndondomeko yosankhana kupita ku sekondari pofuna kupereka mwayi wopita ku sekondari kwa aliyense yemwe akhonza. Ndunayi inayankhula izi mwapadera ndi kanema ya Times pa mfundo zomwe boma lakonza komanso pa zamaphunziro. Iwo anatinso boma lipitiriza ndondomeko yokuza sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti azitengana ana ochuluka akamalizitsa ntchito yomanga University ya Mombera. Zambiri mu ripoti ili la Kingsley Jasi. Ndunayi inati njira yomachita kusankha opita msukulu za sekondari za boma inayambika kamba ka kuchepa kwa malo msukuluzi, koma boma lipeza njira yotsekula sukuluzi kwa aliyense yemwe wakhonza mayeso a Standard 8. Iwo anati cholinga cha boma ndi kupereka mwayi kwa aliyense kuti azifika form 4, ndipo izi zitheka powonjezera aphunzitsi komanso kuyamba kuphunzitsa makalasi ya mmawa ndi masana pa tsiku. Chaka chino mwa ana okwana 247,000 omwe analemba mayeso, ana 216,000 ndomwe anakhonza ndipo 103,000 okha ndomwe anasankhidwa. Kumbali ya maphunziro a ukachenjede, ndunayi yati boma lika chidwi pa ntchito yomanga Mombera University komanso kukuza ma university akale ngati njira yopereka malo ochuluka kwa ophunzira. Akatswiri a zamaphunziro akhala akupempha boma kuti liyike ndalama zochuluka ku maphunziro ndi kumanga sukulu zambiri pofuna kupereka mwayi kwa ana ambiri wa maphunziro. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango yati ayamba kuunika malipoti a ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima komanso anthu ena 8. Iwo anena izi mu nyumba ya malamulo lachinayi, ndipo ati kauniuni wadza kamba ka malipoti ochuluka komanso zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino atangopambana pa chisankho. Zambiri mu ripoti ili la Mercy Matonga. Amhango anati pofika lachinayi masana malipoti onse atatu okhudza ngozi anali atafika mu ofesi mwawo ndipo kafukufuku ayambika posachedwa. Ndisimikize lero ndipange report kuti phindi 20 kapena makumi atatu zapitazi Solicitor General atitumizira message pa phone panga pa WhatsApp kuti malipoti atatu onse apezeka andi ali pa desk panga. Ndikuyankhula pano ali pa desk panga. Ndiye ndikachoka pano ndikubwerera ku office ngati kunoko sindibwera ku parliament ndi kuti siku ndathawa yayi, koma ndikupita ku office kuti ndikayambe kugwira ntchito imene president atituma. Ndikawerenga ndikaonamo kuti pali zina zonke zikoza kuziyang'ana bwino ndi panga recommendation kwa president kuti bwana mene munapangira direct panganiza kusakuti. Ndipo mmawu ake phungu wa dera la Sochizingwangwa a Fredo Kisikaluwa anati kafukufukuyo athandizira kuthetsa mphekesera zomwe zakhala zikumveka. Kafukufuku wanyu anatithandiza kuti tikhale ndi chilungamo komanso nuna kuzimapezeka kuti mwene feo maganizo ena amene timaona ngati tifuna kumalawi kuno kuti iko magulu awiri anthu ena makhulupirira ngozi, ena timakhulupirira ngozi ija kula anthu enanso analakwisa zina zake zokuti zinganatha kupeweni. So kafukufuku wanyu amuyika aliyense pamalo pake. Kafukufuku yachitikanso kutsatira mafunso ochuluka amene akhala akufunsidwa ndi Malawi pa zamene ngozi inachitikira yomwe inapha yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena 8 mu chaka cha 2024. Boma likuyembekezeka kupulumutsa ndalama zochuluka ngati mfundo zimene lakhazikitsa azikwaniritse. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi walengeza mfundo zingapo zimene akuluakulu a boma akuyenera kutsatira pofuna kupulumutsa ndalama za boma. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse.
ndondomeko imwe zina zikusonyeza kuti boma lasisa ndalama zimene limapereka zogulira mafuta agalimoto kwa nduna achiwiri awo komanso akuluakulu ena a boma ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ndipo boma lalengezanso kuti lichepesa chiwerengero cha ofesi za ukazembe m'mayiko ena komanso amene amagwira ntchito m'maofesiwa. Ndipo kalatayi yaonetsanso kuti boma layamba layimisa kaye kugula galimoto zatsopano komanso katundu wina amene ndiokwera mtengo. Titawerengera zikuonetsa kuti boma likhoza kupulumutsa ndalama zambiri ngati izi zingachitikedi. Pakadali pano dziko lino lini nduna zokwana 21. Ife tapeza kuti nduna imodzi imalandira mafuta galimoto okwana 1200 liters pa mwezi uliwonse. Ndipo akachepesa mulingowu ndiye kuti nduna imodzi izilandira malita okwana 840 pa mwezi. Izi zilandaza kuti boma lizipulumutsa malita diesel okwana 7560 pa mwezi uliwonse, imene ndi ndalama yokwana 26.5 miliyoni kwacha pa mwezi. Ndipo pachaka boma likuyembekezeka kupulumutsa ndalama yokwana 318 miliyoni kwacha imene ikadapita ku mafuta agalimotowa. Ndipo akuluakulu ena boma monga alembe akulu komanso madirekta boma lipulumutsanso ndalama zochuluka. Mwachitsanzo alembe akulu maunduna a boma amalandira mafuta agalimoto okwana malita 500 pa mwezi uliwonse, pamene madirekta amalandira mafuta agalimoto pafupifupi 400 pa mwezi uliwonse. Titaunikira maunduna monga ngati unduna wona za maulendo a boma komanso ntchito za boma tapeza kuti uli ndi madirekta okwana 5 kusonyeza kuti boma lizipulumutsa ndalama yokwana 3.8 miliyoni kwacha imene ikadapita kwa anthuwa pa mwezi uliwonse. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira ayamikira boma kamba ka ndondomekoyi. Ndi nkhani yabwino kwambiri mwina ikuonetsa chidwi chimene boma lili nacho pa nkhani yoonetsetsa kuti ndithu pali discipline, pali kagwiritsidwe ntchito ka chuma cha boma mosamala. Komano mwina chofunikira kwambiri kunena kuti kusangokhala kulemba kusakhale kuyankhula kokha, koma amalawi afuna aone zimene mwina zikuchitika pa ground. Mu chaka 2023 boma limene lapitali lidabweretsanso ndondomeko zofuna kupulumutsa ndalama za boma, pamene mwazina lidachotsa ndalama zimene zimapita ku mafuta agalimoto kwa akuluakulu ena a boma ndi theka. Olondoloza ntchito za chuma amene mchingereza amati ma auditor amene akugwira ntchito m'makonsolo awaphunzitsa za ndondomeko zimene amazigwiritsa ntchito pa zachuma pa dziko lonse lapansi za IPSAS. IPSAS imatanthauza kuti International Public Sector Accounting Standards, ndipo maphunzirowa anachitika kwa sabata ziwiri m'boma la Blantyre. Selina Tambula ali ndi nkhani yonse. Polankhula pamene amatsekera maphunzirowa, mkulu wolondoloza chuma cha boma a Thomas Makiwa ati maphunzirowa ndofunikira kwambiri chifukwa olondoloza chuma amaonetsetsa kuti chuma cha boma chikuyenda bwino. Maphunziro amene wanalofunikira chifukwa ifeyo ngati ma auditors amene timayang'anira chuma cha boma timene ndithu tidziwe kuti amene alemba ndi kuonetsa malipoti awo amene chuma chayendera kuti ndondomeko imene agwiritsa ndi mtundu wanji. Kati ifeyo sitidziwa ndondomeko imene chimakhala chovuta kuti upangiri wathu popereka assurance kwa azathu kuti upangiri wa ndalama wayenda motere umakhala uvuta pokapoka kuti tidziwe dongosolo limene azathu aligwiritsa ntchito. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoyendetsa chuma cha boma ku chigawo cha kumwera a Charles Matanje akufotokoza kufunikira kwa maphunzirowa. Maphunziro amene ndofunika kwambiri chifukwa kuti zathandizira ma auditors athu ndi ma internal auditors amene tinali nawo kuti adziwa kuti kodi tikamagwira ntchito ya za ndalama timafunika tionetse information yochuluka bwanji. Komanso mmodzi mwa anthu amene apindula ndi a Caroline Mphande amene akugwira ntchito ku ofesi yolondoloza chuma cha boma ku chigawo cha Kuvuma. Izi zinali zofunikira chifukwa chonena kuti anzathu a Ministry of Finance through the Accountant General's Department amapanga ma financial statements kugwiritsa ntchito ma IPSAS, International Public Sector Accounting Standards, amene ifeyo ngati auditors tinayeneranso kuti tiadziwe kuti kodi chiyambi chake chinali chani, ndipo zofunikira zake ndi chani, ndipo application yake amene akupanga apply bwanji. Olondoloza chumawa akhala kulemba mayeso pa zimene aphunzira mu sabata zingapo zikubwerazi.
akuluakulu a boma la Malawi komanso la Japan atsegulira mlatho watsopano wa Lilongwe komanso misewu ya M1 ndi Mori imene imalunjika pa mlathowu kuti anthu akhoza kuyamba kugwiritsa ntchito. Akuluakulu a maiko awiriwa anatsogolera mwambowu lachinayi. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito yomanga msewu umene ndi wotalika mamita 743 umene ndikuphatikizapo mlatho umene ndi wotalika mamita 78.9 ndipo ndipodutsana galimoto zisanu idayamba mwezi wa Novemba chaka cha 2022. Mwazina aboma la dziko la Malawi lamanga mlathowu ndi thandizo la ndalama kuchoka ku dziko la Japan kudzera ku bungwe la Japan International Cooperation Agency zokwana $21.5 million zimene ndi pafupifupi 37 billion kwacha. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayoichi Oya atakuyembekezera kuti kumangidwanso kwa mlathowu umene akukonza kuthandizira kuti ntchito za malonda zipite patsogolo mdziko muno. Nduna za mtengatenga a Feston Kaupa ati mlathowu ndofunikira kwambiri polingalira za masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Pamene magalimoto azidutsa mosavuta ngakhalenso mwachangu ndekuti anthu aziyenda mwachangu kukapanga mabizinesi yawo kukachita ntchito zina zimene akonza kuti achite kuchokera kumbali ina ya mlatho uno kupitanso kumbali ina. Apanso mukudziwa kuti pasidya pompa pali chipatala chabwaira ndekuti magalimoto maambulansi amene amatenga anthu opita kuchipatala aziyenda mwachangu ndekuti kwinanso tipulumutsa miyoyo ya anthu imene ikuyenera kuti zikafika kuchipatala mwansanga ndekuti bizinesi anthu azichita mwansanga komanso anthu matenda azikafika mwansanga kuchipatala. Wapampando wochita malonda kumsika watsoka mu mzindawu a Stephen Magombo ati komiti yawo ionetsetsa kuti ochita malonda sakuchitira malonda awo pa mlathowu. Ifeyo ngati nake dziko tenera kusamala chitukukochi wina aliyense akhale mdindo. Ife ngati ochita malonda olo munthu atakhala kuti alibe umunthu sitikukula kuti angadzapange malonda pa bridge yokongola ngati bridge yabwino ngati nde ine pamodzi ndi anzanga tithandizana kuonetsetsa kuti wina aliyense asapangire malonda pa bridge. Kopangira malonda ndi kunsewu ndi kunsika. Mlathowu akuyembekezeka udzatsogoliratu mwezi wa Machi chaka chamawa pamene posachedwapa akhale akuchotsa milatho yomwe adayika moyembekezera kuti tsopano anthu adzigwiritsa ntchito mlatho watsopanowu. Ngonera nkhani pano pakanema wa time nkhani zathu. Bungwe la Hope for the Blind lasankha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansa kukhala kazembe wa bungweli. Mkulu wa bungweli a Hastings Bwande wati iwo asankha a Ansa kukamba kuti ali ndi kuthekera kothandiza bungweli lomwe limathandizana ulumali osiyanasiyana komanso amasiye pa nkhani ya maphunziro. Bungweli padakali pano likuthandiza kulipirira sukulu ana okwana 250 mu sukulu za primary, sekondari komanso za ukachenjede. Abwande akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Ifeti ndi chiyembekezero kuti zitithandizira kuti kudzera kwawo kazembe umene avomera vice president athu titha kupeza abale ena amene tingathe kugwira nawo ntchito kuti ana amene tikwalipirira ma school fees akachulukire. Tayamika kale boma kuti lachosa secondary school fees koma ndi kuti ku college kudzifunikabe chithandizo cha ana kuti tizilipirira. Tili ndi ana ambiri amene amatipempha kuti athandize koma timalephera kuwathandiza chifukwa choti ndifoperekeredwa. Ndipo a Ansa athokoza bungweli powasankha kukhala kazembe wake ndipo aperekanso ndalama zokwana 500,000 kwacha ku bungweli. Nthambi yoona za maphunziro ya mmera poyamba pa Synod ya Livingstonia yasayinirana mgwirizano ndi gulu la atolankhani ku chigawo cha kumpoto ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro a mmera poyamba mdziko muno. Poyankhula posayinira mgwirizanowu, mkulu wa ECD ku Synod ya Livingstonia Mbusa Nasi Chunga wati nthawi yakwana kuti atolankhani azilemba nkhani zothandiza kusintha kwa zinthu pokweza maphunziro a mmera poyamba. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse.
Achunga anati nzokhumudwitsa kwena kuti nkhani zomwe zikutchuka ndi zokhudza ndale za nsangulutso komanso za anthu otchuka zomwe zikubisa nkhani zenizeni zofunika zimene zikufunika adindo kuzitsatira. Achunga anauti ali ndi chikhulupiriro kwena kuti mgwirizano umene asayinira ndi atolankhani akuligwa chakumpoto uthandiza kuyika pa mbalanganda mavuto omwe maphunziro am'mera mpoyamba akukumana nawo mdziko muno. Pakati panopa maso anthu ambiri akungoyang'ana pa anthu otchuka zomwe akuvala maulendo amene ayenda kupita kunja, nyimbo zomwe atulusa kapena nkhani ndizokhuza ndi ndale wakuti wamangidwa kapena zomwe zikuchitika, koma tikuyiwala kuti kuli madera ena, magawo ena ofunika kwambiri amene sitikukambapo. Wapampando wa gulu la atolankhani la Nyika Media Feston Malekezo analangiza atolankhani kwena kuti atilemba nkhani zawo zimene zingapereke mayankho ku mavuto omwe dziko likumana nawo. Ndi zofunika kwambiri kuti tikamalemba nkhani zathu za kafukufuku investigative journalism tizitsendera ndi kumanena kuti kodi ndiyeno vuto limene mwalionalo nkuthana nalo motani kapena kwina nkuti kumene anakumana ndi mavuto ngati amene ndipo anathana nawo motani. Pamwambo wosayinirana mgwirizanowu panabwera mlembi wamkulu wa Synod ya Livingstonia M'busa William Tembo wachiwiri kwa pampando wa bodi ya nthambi yona zamera mpoyamba mu Synod ya Livingstonia Gabriel Msongole, atolankhani odziwika kuchokera ku nyumba zolutsa mawu komanso zosindiza mawu kuchigawo chakumpoto. Atembo anati atolankhani ndi chida cha mphamvu chobweretsa kusintha ndipo aleti n'chifukwa chake Synod ya Livingstonia yachita nawo ubale. Masukulu ambiri awana akusowekera thandizo la chuma kandi pa district level tumati pa district assembly kandi ku parliament kwenikweni chuma chopita kwa vana ang'onoang'ono sukulu zawo chikuperewera kwambiri. Gulu la atolankhani la Nyika Media lomwe ndila kuchigawo chakumpoto lili ndi atolankhani opitirira 150. Apolisi akhazikitsa ndondomeko yolimbikitsira kusasiyanitsana pakati pa ogwira ntchito akazi ndi amuna pa ntchito yawo. Polankhula pamwambowu mkulu wa polisi a Richard Luhanga anati kukhazikitsa kwa ndondomekoyi ndi pofunika. Luhanga afotokoza. Samasiyanisa mina agilazi basimali mina kama kweza banchito zikwabe zofana kama tunaweza kusukuru kuchiroga na polisi tizona zebanga zimetizichita lazima zikabe zofana ndio kufunika kama kuuza ndio kama tizibanga zimetizi. Munkhani za malonda chionetsero cha 2025 cha ntchito za luso komanso bizinesi chomwe chakonzedwa ndi bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry chayamba mu mzinda wa Lilongwe. Mtsogoleri wa MCCCI Wisely Phiri ati chionetserochi ndi chofunika pofuna kupititsa patsogolo ntchito za luso ndi bizinesi. Ife ngati MCCCI timayimirira ma businesses ku Malawi ndipo takhatu kupanga ma event angapo timapangisa za trade fair, timapangisa so national agriculture fair, lero itayambisa so entrepreneurship fair, innovation entrepreneurship fair. Zimene tikumaona taona kuti ku Malawi kunoko kuli anthu ambiri amene akupanga zinthu zimene timati ma innovations za ukadaulo zina zake, koma kumapezekabe kuti pali ma issues ena woti munthu taonapo anthu oti wina wake wapanga radio kwina kwake next moment move out munthu wamangidwa. Kumachitika zinthu zina zake zoti fair as MCCI manena kuti sitingaone inewe kuti anthu ati athandize malo mo amanga tione kuti tiathandiza motani, so tumabweresa ma platform awo ngati MCCI fati maonera zofuna za private sector. Ndipo mkulu wa National Commission for Science and Technology Gift Kadzamira ati ndikofunika kwambiri kuti aluso ayambe kudyerera pa luso lawo. Innovations amene akupangikawo afikire pamulingo wokuti akugulidwa kuti munthu apanga uchawapanga ndazipanga ndalama komanso not only iye uchawapanga ndalama komanso ma innovations aja athe kuthandiza
kuthandiza mavuto amene tikuwapeza kodi kwa agriculture kuzamaliro kuza health zinthu zikuthandiza kutopanga mankhwala amene angathandize matenda ena kutopanga mafertilizer amene angatithandize ngati dziko la Malawi ndi kufunikira kwa mkumano umene kwabwera ma innovators osiyanasiyana amene akumane ma investors amene athandize kutukula ma businesses awo. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Nduna ya zamaphunziro a Brighton Saka yati boma lithetsa ndondomeko yosankhana kupita ku sekondari. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango ati ayamba kuunika malipoti a ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Ndipo boma likuyembekezeka kupulumutsa ndalama zochuluka ngati mfundo zimene lakhazikitsa azikwaniritse. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi komanso *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Florence Mwale. Usiku wabwino.